harvest tayo ulit mga guys. Yan na mga guys, manluluko tayo ng malalaking isda ngayon. Oh, ito na, meron na. Guys, guys, laki barakuda. Barakuda guys, grabe barakuda guys, ang laki. Barakuda guys, barakuda guys, grabe barakuda guys, ang laki guys. Barakuda, oy, barakuda guys, ang laki. Huli guys, ang laki barakuda. Barakuda guys, huli. Wow, barakuda guys. Ang laki barakuda guys, grabe. First time ko makahuli ng barakuda guys.